Brojni su potoki, kite čuva ričinu, već od samega Zvira, s live i desne strane. Neki imaju imena, neki nimaju i oni zapravo ne teču vavik. Ko će zapravo i ričina ne teče vavik, međutim oni su, moramo to reći zapravo, ko neke bujice, oni narastu kad je puno dažja. Kad ni dažja, onda nije ni potok ih. Uglavnom, neki potoki teču čak i za vrijeme kad ni puno dažja, ali uglavnom oni narastu va vrijeme jeseni, ko će to sad, i na proljeće. Zada mene su Brnelići, a ovo tu je Brnelski potok. Brnelski potok je, koča se more vidjeti, stavljen va betonski kanal. Nekad se je baš na ovemu mjestu tu slobodno razlival kad je bil velik, ali evo sad je tako kako je. On je betoniran kroz celo selo, kroz celo naselje Brnelići i nizvodno skoro do samega ušća. Jedan dio je kini betoniran. Tu su ljudi ki su s Brnelićih rekli da su nekad va njemu lovili pastrve. I bilo je va njemu rakih, bilo je va njemu života. Jer inače va svakemu potoku se delaju između ostalog za vrijeme suše kalići. Kalić je ko nakupina vode. Pa se tu vole zadržavati žive razne živine, recimo to tako, ali kad je potok betoniran se ne more zadržavati niš, jedino je, ča znam iz vlastitog iskustva, jako pogodno za letnjih mjesecih za razvoj komarcih. Sad smo na dijelu kad i beton prestaje i tu se zapravo stvara problem, jer tamo kad i voda teče kroz betonski kanal, dobiva na brzini. I kad ona dojde do kraja betonskog kanala, ona s velikom silinom dojde na dio ki ni betoniran i tu se vidi da dohaja do erozije tla. Međutim, ako se samo pomaknemo naprvo nekih 10 metri, znači kad i ova silina vode, kad dojde, ne stane, moramo vidjeti da erozija ne postoji. Znači praktički da on ni zabetoniran, ovo se ne bi dogodilo, nego bi potok zvijedal normalno, ko će zvijedat 10 metri niže. Pod normalno mislim, bil bi u svojih normalnih okvirih, vakih je bil prije betoniranja. Ovo je Zaluški potok. On je u biti spada Zoretići i sad smo na njegovem ušću. On je betoniran samo ovaj mali dio od same ceste do ušća, do ričine i nekad su tu s desne strane bili 3 veli topola, to su bili ogromni koreni ki su držali zapravo i sam potok i bil je ograđen suhozidih i bez problema se je prelazilo priko njega u samu ričinu, znači bil je putić uz ričinu i lipo se je moglo preći priko. Sad se ne more preći priko, znači treba skakat. Isto tako dno je zabetonirano, leglo za komarci, ali pomalo se na njegovem ušću skupljaju nanosi, tako da možda će kroz leto prekrit celo dno sa nanosi. Jer je Zaluški potok je prilično velik u odnosu na većinu drugih potočićih, recimo to tako.
Sad smo na potočiću, kanalu, ne bi ovo baš nazvala potok, Valučici. On je isto vazoretićih. Doneseno je rješenje da će se betonirati, tu je s one strane cesta, znači 15 metri nizvodno po potoku od ceste i 40 metri uzvodno. Logično je da će se morati napraviti neka rekonstrukcija jer će se širiti cesta, ali 40 metri uzvodno je plan da se on sanira, znači staviva betonski zidi zbog vododerina. Sad kad su bili jako veli daždi, pa naravno da je i sam potočić narastal, onda je neć malo tekali priko ceste, čo se i vidi, zato až je ovaj ispust z dola ceste začepljen. Pa onda još kad dojde brdo granja i šušnja, nije ni čudo da se začepi, onda je teklo priko. To inače bi trebalo održavati, da se ne događa da voda teče po cesti ako već postoji propust ispod ceste. Ovo je mjesto kad se potočić z Lučice uliva varičinu. Evo, trenutno ni baš jako velik. Ma inače ni baš jako velik, mi ga čak ni ne nazivamo potokom. Donesal je puno nanosih, to je uobičajeno da potoki nose nanosi kad je puno dažja. I ovaj dio će ostati ovako kako je priroda, znači on niva planu da se betonira, nego malo uzvodno od ovuda. Ljudi su od kad žive tu uz potoki delali suhozidi. Nastojali su da va vrijeme kad kroz njih teče jako puno vode, ta voda ne odnese njihovi tereni, ki su bili dragocjeni i od kih su zapravo živeli. No, zbog tadašnjega načina života i zbog onega s čim su raspolagali, delali su od kamika, slagali su zidi i to je bilo u skladu s prirodom. Delali su na način ne da tu vodu zaustave, nego da ju usmjere. Nisu nikad nastojali ubrzati tok, nego čak usporiti, zato su se delali i brojni jazici. Pitanje je da v današnje vrijeme moramo naći isto tako nekakav sklad s prirodom kad govorimo o reguliranju vodotokih. Činjenica je da se ti potoki moraju nekako ograđivati jer priko njih gredu ceste, ljudi imaju isto tako svoje tereni uz njih, ali da se to more napraviti na drugi način, a ne koča je primjer potokava Brnelićih, kad je on sav stavljen va beton. Zašto ne bi našla neka sredina da to bude oku ugodno, a da bude i va skladu s prirodom. I da to na kraju krajeva ostane za buduće generacije ko nič da se gleda, da se priroda očuvala, a ne da ju se i narušilo. To je pitanje ko sigurno ima odgovor, ali je pitanje o kemu bimo voljeli da počnu razmišljati nadležne institucije i da se greva temu smjeru. Trebalo bi to napraviti da bude prihvatljivo i s ekološkog gledišta, ali isto tako i po pitanju estetike, da to bude lipo vidjeti.